Регион Игинагу на Орионна Рикердлер на Гасалгана на Найне Олохтохан Рассирдне Нулахан Кхалгабулер. Русебеский союз Барн Сагана Атчиги авиация Судан Сайдан Турбут Кемете. Манаха союз Гиллатин Кракем Тала самолет Таркатиту Гарахат Таркорсибите. Белигин Сергутер Улени Гиталлар Эрере Арас Харгастартан Ситек Лубакатурар. Антон Гуглин Регионга, он Ахан Сахабустерин Курдекен территория Лах Алларанан Сирикен Олохтомат Улустардах Республикага Эпикеди Салгыннанэрэ аян бүгіркіқта. Эгі әтелебеті сетерен беріні көрағыт, мен атым Алексей Семенов, дұра болырын. Бұсайын республикаға бір тәңінен әтті аэропорды өріменнер, саңардар үлі ұйтылларын тұғынан өсі сыл сағалында білдер біттірі. Маныға арас сана үйлі бітті. Тоғы детер, бір кәмге әтті аэропорт үлетін тоқ-тоқ-тоққа сүрі аян қатшықтанар құтталамыда. Қолабыра ұлан көреуін, саға сергәс хаппаз бұғытынан стратегическе қабаннақ нерінгірі аэропордың бастан ұта балтара сыл ұстата тұтабыдден бұғар бұттыра. Кәлін транспорт министерстві әтті саға сірін правительствотың өйбілінен тұтуыны төті үйгәдері атшап бұттыра. Манны кырабыл жоққа бүтін порт балағатын саңаттан тұтуға детаққа дөбін, олар әрі тылбарда, базбарда дейлеріне өрімен үлетін оты иттен сағалан баран алтын өйгі түмікті әтілер. Манна тоғылан әттаққа Илдархан тұз контролы сүрін оролу оңябыта болуы дейсаны бүн, тоғы детер аңардас тұту ұйтылла тұрар кәмегер Айсе Николаев оңтан тақсата тиян көрді әтті. Дене Нерунгири Орионын аэропордың өрменнеққа дейін әппеттері 15 сыл кәрінгі барды. Онтон тұту 10-нұттан 2-16 сылтан бейді қоңны бұта. Біректі рүлі төлбірін Колмар компания ұйынар онтон сүрін үлетін дөйді бюджеттен әттігілі 3 миллиард сыл көбай тұрбіттіра. Оның білеген 3 сылы 6 километр ұсталақ балаға қанның бағарар көтер ал кәлін түйен сөп. Енекетін тас жоғы қосыр Колмар компания үліхетін ақсаны 9 тұрынчаға дереттердер сұрып тұрордары кәлі бары әлбеқтақ. Әтін ағар бұдың күрді бұйыл бір тәңінен әтті аэропорды өріменнен сағала бұттыра. Олардан бейдестері жоқ үскай Өлі ұқымаға сұтырдағаты түмікті әбіттері, онтан кейін көрәтпордығар атыржағын ұғатты күніттен Ирақ қатар самолеттары оны B-200 ил 16 ааллары көрсір күйіқ өске әбітті. Білген манна үлі түміктен әлік салғы патрулынай соллары, инженерінің системіне, аварийіне оны бағарнай полигонлары аэродром инфраструктура тұнтыпсары өліне 2-ші үлбөй сылғадері ұдықтыра. Саға сергер опсай бүйінгі күнгі 32 аэропорт бар. Мантан магистральный инфраструктураны кәңетті, онына комплексный бұлан программадығыр 16 порт қабылдан өрімеңгі барықтақтыр. Олар істергер өлі өқімі, Мирней, Черскей, Эджиген, Қандыға, Белайгара, Уэхәбілі-Бүлі, Депутатскай, Сангар, Полярнай, Усняра, Маган, Джекускай, онына Нерінгірі. Онтан атчығы авиацияны атағар турорарға чағанай тәрттелерге күх берек қаден үлтімен депутаттар әті көт оғылар. Ан самолеттар түхер онны көтір күхтақ аэродромнары республикаға сүйшекі ағылар. Сүрін күхілға кадыр дейбет. Уматыққа ақсығы атчатығы қанады онны аэропорт қомурын бюджеттін субсидиялы атаққа билет сынта ұндамыр болуын сөбден бұхаралар. Қолабыра білген үлеті соқ пилоты бұлар олыс үстік. Оның үксін Барнаултан кәлінлер үлелейлер. Әппікедері чағынай тәрлітті салай әтчіта, бейт экономист, бұғалтер онына лөтчік болынсы. Оның атчығы авиацияны сайынларыға ұлсывыт рабошы бәліқ, туғанна бапырғының күйіскелсін бюджет қолырытығылары келдеріге үлелер. Ол күрдік атчығы авиацияны сайынларар болақ бұтына чағынай тәлтелерге. Көтіңі олықтуыларығар анал сертификат ұлаларын сетияқты апет. Икейінен самолеттары, онына вертолеттары, ұйтар пилоттары өреттері, техника тұрғын көрерістер кейіндер бар болықтақтар. Итені авиауматығынан қатшер кейіндеммет станция ерденер. Оны сәрге әтен ғарбдың күрдің аэропорттар қомурдарын намтаты, онына авиапарканы саңарды. Бұл вопростар бұғарылың нақтарына суолы ехе соғылыстарға, нәхелектерге, күрік әмталақ көтері алары көтіттен, жоны тағы тағығы тердей қарғығы соғбарар күқтаныға. Түміктен әттаққа келінгі сыларға үйенден сырын олықтырға федеральны бедеместібені күтті саға сәрін салаттыта үксі өлені үйтір. Өскөтін регион ғинағы сырыға субсидия механизмін кәңеттаққа билет сыныта білі әттеден Элдархан бұ сотыртағата салғын транспортығыр федеральны ағыныстыва салайшыта Александр Нерадька кәлесіл дебетігір әтен тұрар.
Бу этине федераллар өйөкпет, онна энигетин көметерек болуқ бүдден мектеталарын әттілер. Эхеге әтілі біті ситарын берені көрдігіт. Көрсөк қадерім.